Siasa cia Kirimara ni cionekete gwita na mbere kumata na kwoneka kujukia mwerekera jungi bubwizanitie na itua ria mutongereria wa ODM Raila Odinga kwonania wiru bwawe kurwira giti kia mukariri giti wa ngwataniro ya Africa, niyo Africa Union Commission. Buu ni bwonekete ta kanandi rais na njuri yawe bombikia kwona ugwati mbaru bunene kuuma rutere ruu. Kethira Raila akona giti kiu, buu o ringi ni kwonania Kenya Kwanza kinya yomba guketha nkuruki ntere iria Raila ethagira akioneka kwenderwa mono. Kethira atirwira giti kia urais kithuranone twitite, indi kuri na ugua bwa Kirimara gutwika, na bubu bumbikia kwija kethira rais ationa kwina bata ya gukigambia, akiuga bonthe bakamugwata mbaru ja withire. O ringi, abunge ba kuuma Meru ni bekite gikaro na kuuga batigwiriritwe ni buria Meru ikwithirwa igitungatirwa ni thirikari nene, gukirikanwa kwirio kinya betite na kwaraniria na baikamba. Buria burio nandi ni gwetera na kwona buria karata iji ikethirwa igicethwa. Muthuri Muriuki na gichunki gia siasa. Siasa ciregwa ni karata, na kwina siasa babaingi baiji gucetha karata gaka. Aria turi nandi, mucetho juju ni jwambitie kwonekana juri methene, na acethi nabo bari kiuthine. O aja naku kiri mucetho juju, kubo bambite kwigua murutira. Mucethi namba imwe ya karata gaka ga siasa ni Raila Odinga. Gucokia nyuma, kuuma kagita ka Moi, Raila ethiritwe akiregana na thirikari iria utonya utongeriene, indi nyumene gukonekana agitonya thirikarine iji. Twambite na thirikari ya rais wa bairi, nio Moi, tugeta rais wa bathatu Mwai Kibaki, wa bana Uhuru Kenyatta, na wa batano nandi ni rais wa nandi William Ruto. Raila Odinga kagita gaka konthe ethiritwe ari mucethone juju, na o riria aratonya thirikarine, karata ga siasa gagacenjia. Kagita gaka nandi kwonekene Raila bagwatanite na Rais Ruto gucwa giti kia ukari giti ndene ya Afrika, na ikirikano Raila ethiritwe ari mucindani wa mbere wa Rais Ruto, na ena uthingati bunene bwa gisiasa Kenya. Ikarikano kagita kamwe Ruto na Raila ni bari murengone jumwe, kwou unyanya bwao gucoka tontu bwa kurigarania. Indi unyanya bubu nabu bukionekana rutere rwa Kirimara ni rwambite kugwata mwanki, gitumi atongi bambite kwariria untu bubu na kuuga thirikari ni yambite kuberukira. Na ile mwenge ya Mlima Kenya tuliipatiana kwa Mheshimiwa Rigathi Gachagua, akimbie na hiyo mwenge apelekee Rais wa Jamhuri ya Kenya William Ruto, waongoze Kenya yetu ikiwe kitu moja, ili maendeleo ipatikane. Na gukeja kwonekana Raila athuri ari mukari giti wa AU Africa, kombekana Rais Ruto agajukia ntere iria Raila akugwata mbaru. Said that I'm around, I'm going nowhere. I am here with the people. And people support my quest to be the chairman of African Union Commission. I'm thanking them. Na kiuria kiria kinene nandi rutere rwa Kirimara rugatigwa na gitumi nandi munini wa mutongeria wa mugongo Rigathi Gachagua ambite kuuga no mwanka rutere rwa Kirimara rugwatanire rutikeje gutigwa mpione. Kubali mtu yeyote kutumika kuja kugawa sisi kama jamii, kwa sababu tukigawanyika tutatawanywa na tutapata matatizo. Na kwa hivyo mimi nauliza viongozi wote hapa katika Meru, katika Embu, katika kaunti zetu za Nyeri, Kirinyaga, Nyandarua, Kiambu, Murang'a, Nairobi, Nakuru, Laikipia, zote tuongee lugha moja na tusikubali mtu yeyote kutugawanya. Ona kinya kethira rutere rwa Raila ni bakuuga batiumba kubangwa gisiasa, uma ni ati Raila ona giti giki, siasa ikoma mono, na aja nio Ruto omba gucetha karata kawe. But when I go to Addis Ababa, I will be very much around here. I'm not going anywhere. I'm going nowhere. And I've told our people that they are unboggerable and they are unpungerable. Uju nandi ni kwonania rutere rwa Kirimara no mwanka rumbe kwibanga. Pia sisi katika eneo hili la Mlima Kenya tunataka tukae na umoja kama kitu kimoja. Na nyinyi mnajua watu ya Mbeere na watu ya Embu, umoja wetu kama Mlima Kenya ndio nguvu yetu. Na siku tulikuwa tunakubali kugawanywa, tulikuwa tunakaa nje ya serikali na nje ya maendeleo. Lakini tulipoerevuka mwaka wa 2002 mpaka wa leo, tumekuwa tunaongea sauti moja na tumekuwa ndani ya serikali. Tukiendelea mbele, tukae tukiwa kitu kimoja. Ona kinya kethira ni kwonanitie kauma, kwina atongeria bakuregana na uuge bwa munini wa rais Gachagua. Kiongozi yoyote Kenya mzima, juu ya ati tumepatia Raila Odinga kiti huko African Union, kukuwe na viongozi wengine wanataka kukoroga ati heshima ya Mheshimiwa Deputy President Rigathi Gachagua isidumu. Huyo kiongozi akuwe nani, tutakuwa na yeye hapa kwa hapa. I want to promise you, the people of Embu County, kuma Mutito nginya Nyaki, tutakushikilia. Na yule ambaye atajaribu kuleta mbara gatagati getu, hatutakubali. Na kiri jaja jonthe nandi, kinya atongeria baria baragwatira Raila mbaru kinya nteere cia Meru ni bambite kwonekana na Kalonzo Musyoka, na bubu ni uma nandi ni bambite kwona toi mbere ya mwanki. You are a seasoned politician, seasoned diplomat, thoroughly experienced. You know, people forget you are also already a vice president. So it's not like tunasema unaweza kuwa president. You are already a vice. Sasa ukiwa vice, si ni ka step kamoja kamebaki? Just a small step to. Just one step imebaki tu. Uingie hapo, si ndio? Ikarikana kugwatana kwa rais wa bana Uhuru Kenyatta na Raila Odinga, ruru rwatumire rutere rwa Kirimara rugaruka Uhuru na kugwata mbaru Ruto. Na ikiuria kiria kinene, rutere rwa Kirimara rukajukia atia ngwataniro ya Rais Ruto na Raila? Timu ya Azimio ambayo iko hapa leo ikiongozwa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Mipango iko, thinking is there, watu ambao wana utaalamu huo uko. Raila is not going to AU to meet some people's obligations. He's going there as a Pan-Africanist and a true Kenyan. When you go everywhere in the country, when there's a little problem, wanasema, "Baba yuko wapi? Baba yuko wapi?" I said in Homa Bay, Baba can chew gum and walk at the same time. He can be in Addis Ababa and still take care of the affairs of the nation of Kenya, of the Republic of Kenya. Kiri mathabu ja siasa, nuumba kwerukira ungi, ni Rais Ruto kwebera Kirimara, kana ni Kirimara kwebera Ruto? Na ndio juzi ulisikia nikiambia vijana, msitumiwe kuja kugawanya sisi. Sisi tumepata faida kubwa kwa sababu ya kuongea lugha moja. Na mimi nataka hii Mlima Kenya yote tuongee na sauti moja nyuma ya president wetu William Samoei Ruto. Na sisi tulimuunga William Ruto, rais wetu, tukiwa kitu kimoja. Going forward in 2027, we want to support him united as a region, so that when we are united, we can negotiate our participation in his government and we can retain our relevance in the national political discourse. Nontu kinya abunge ba Meru, jambo ibonekene bekinya kinya ria mbere na utirimana na abunge ba Ikamba. Kitu ile nitataka kuahidi ya kwamba tutatembea pamoja. Tutatembea pamoja. Kuangalia watu wetu wako pamoja, kuangalia miradi ya eneo letu la tunayowakilisha bungeni, na tutatembea pamoja kwa mafikira, maono na yale mengine hamtaki kusikia. Na Mount Kenya East, haswa Meru, kwa ile serikali ya Kibaki na Wamalwa, serikali ya Kibaki na Kalonzo, ninyi mlikuwa ndani, ndani, ndani. Nimeanza kusikia manung'uniko kidogo juzi, na wabunge wenu nilisikia wakikaa na wabunge wa Ukambani. Hiyo story muendelee kuongea, sababu lazima tuanze kusema ukweli, tuanze kuambiana ukweli, ili safari ya huko mbele tutembee pamoja, turekebishe. Watu wa Meru, watu wa Mount Kenya East, muingie, na ninyi mtakuwa kwa ile serikali inakuja 2027, mtakuwa ndani, ndani. Muthuri Muriuki, Gichungi gia Siasa.